belai kheno jungjalni kaisa koktuma phai sopaikha Chorilam blockni bisingo khopjaknai Rongmala Pakli Parani Anganbari School ni simi koktuma saimankha bisi burum no wati kisa phaikeno o rungnago eba khaba o Anganbari center ro tui lombai thango o tui lommani bising tui amchani rung shurungnai rok o Anganbari center ro rung shurungi maya ganageni Anganbari yo mane khuni tongnai rok bo bisi burum no atike tui lombai phiagoi thango hinibo koktuma thumnai rok no sai khanarikha Anganbari ni phurungnai Ruma Deborma taibo sai khanarikha o jungjallo tuioi adong rok eba khaba school no naikol nai rok no safano se tabuk sajorate aboni kono solution ongyokha aboni bagui no bobo belai kheno wana laijak amchani luko rok bo koktuma thumnai rok no sai khanarikha aba haike no bisi burum wati kisa phaimane bisingtui kaisa Anganbari yo tui lomui thangke bahaike amchani srai rok ni phurungna bagui sep mannai te bahaikele amchani luko rok ni serai rok o rungnogo fiber ni rung surung manai thinangni pohor ongnai beleno wanama singja norokbo nainedi o mangpli Chorilam ni simi Chumi TV ni ongoi Buddha Debormani koktuma ni skolot wati phaita muka kese sekhna gari ana skolo wati phaika ke khub problem go serai rong pori maya serai rong to phai maya gahke wati ma je phai dong oro songna ni sijono bo songi maya I go hake gahni no rok tilomai dong abon bagui ang tabo mani tam sasinai area ni borok bo ani center ni borok bo amna pisa chupa chukhlai dike ang khub sajak mani tabo ego school khlai meya serai rong pori ria phaiya school khologia aba khai hini chimi se complete duo tamke ang o jaga bahagi se serai rong pori di manai problem jedino school kaham tongo tui kri problem kri phrum ke ang to serai rong pori di nyo tono school khlai tong ke tabo iko mairum ro bo ora siui tongo khesai rok songi meya ngi tongo mia ke ponjat chekdar song phai nai thang ba ya ke sini madam mia ko saka ko ponjat chong thra thanga hani sila saka ni thanga hani ang bono puru begam phono ke dibai kha message musu reng pa to ke madam no ke madam bo oro bobo oti kotor nugui bobo wana jagi ni tong khao school ba ke khalai manai area ni ko mani tam sa ro pori di maya tu phai maya oti kupulungi tong mani bagai bosor nda wati phake mo hakelo o school bosor no lo mi tong mo hakelo lo mu tong tana lo mi tong ora engka agini theka je mo hakelo mu tong engka agini theka ka tam bagai o samuno juktina hajang liya bro abo hangke borok se saiman jinai pulo borok haloi ti sai de ka hangka ma ngi thangka mo abo ni pora ora te kaisa school haloi ne omo ya ne poro haloi ti sai na borok ti sai de dia ke abo bo kaisa office te singson to khane na mo ke borok sawo office te singson khlai nai na rok jaga kaisa rotu dihine office song sino sai de ka habe no ke bani thani jaga maya ba oro no khake kosto khlai nai ma tong government thani mane nin thani singno mo haisi serai rok to oro school kaisa omrabari school khulugo mane serai rok amchani lokro oro porina bagai joton phayo kangko o school mo hake bosor se tui torunyai school serai rok pori mi angka o lukuni kamini serai rok ka bo ba hake sirnai omoni tui letam rok kok sananyo abo de bagi yang go belai khino khadu khana go serai rok oro ni khrengi maya rok ngoi omo hai tui tori jong hangke serai rok tu phai maya pori di maya buni hai kan center ka hama khlai tona ni mo sunga engka ka nong bo andaro klai nong school sinema rongla sari sorry lam andani rongla kami go nong panchayat ka bro sini panchayat ka ek rong sini panchayat ke rongla mane aba herma ba khojak ta herma ono kalayo to rongla panchayat hinja go omo ka bus number what aba saja ono ma 2 number wa tam khati puron nong ka school ni omo ha jeti tore ani school khati puron go go o mani rok ti bisingo habo moila go phao tai go budera sobo hanyo chorkhi tong bai khani mo nge tai mani khani ni go shino stong ni thango mairung rok go hanyo go table saka chi box sai ma to no nge mairung rok go shiwo ka ni mung kha tamung kha ani mung ke ang Ruma Deborma o jaga no khlai kana yang o jaga no khlai nong no kami wo barwa school tong mani tui tor jak tabok tamro sana mo
tui kebang mah ko serai rong pai mi ya tui kebang mah kiba enggak anon mah kol tui nyai tong bai borong oh ye borong bu kasai tui ni bagai bu kere pai ya gesa am sayo school tongonya serai rong o jaga porimi ya tui toroi aborong ke sorkarok phanya pheda sorkarok phanya nai pai na phe mi ponche sekadar sing phai sa ya engka bosor sob jaga seng khanamani wati kisa phaikena se tui rok toroi tongo ni khanam engka angka o jaga tam bagai jukti na haja yo school no snamnani bagai ko mi phai thang phai borong ta hingan salai ke ang se mi ta bo nang o school no tui nya tam kok rok sanamusung ang tam sara mu chung ani nin ko ta pori me ya ko hai bong ma ya school to ha bu si ma ya ka serai rong ta ka phai nyai ya bon ta ko nin mung khata mo an mung da an mung kha ati de brma